Sekarang Inang mau mengajarkan chord in moment like this. Ada suara sopran, alto, tenor, bass. Chord ini gampang. Selamat belajar, selamat belajar, selamat. Du, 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 re, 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 fa, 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 sol, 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 do, si, du, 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 do, re, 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 fa, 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 sol, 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 do, mi, sol, fa, re, fa, sol, mi, sol, fa, re, la, sol, mi, sol, la, si, la, do, si, la, sol, fa, mi. Sekarang kita belajar liriknya, kata-katanya. Selamat belajar, selamat belajar. In moment like this, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moment like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord, singing, I love you, Lord, singing,